Суукпутун холбоотум, видеобун холбоотум, 11 буолла. Барда хас киһи баарый? 18 киһи киирдэ. Николай Николай Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Биир дойдулаахпыт, тыыл библиотечнай үлэ ветерана. Саха төрүт таҥаһын тигиигэ саха норуотун маастара, иккис Лөгөй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Пелагея Степановна Максимова төрөөбүтэ 95 сылынан дьону үөрдэр аналлаах диэн ахтыы тэрээһини саҕалыыбыт. Билигин билсиэҕиҥ Пелагея Степановна туһунан видеосюжеты. Пелагея Степановна 1926 сыллаахха алтынньы 14 күнүгэр уруккутунан Ити сюжет быстан хаалла. Пелагея Степановна 1926 сыллаахха алтынньы 14 күнүгэр уруккутунан Бороҕон улууһугар Үгэлээх нэһилиэгэр, билиҥҥитэ Уус Алдан улууһугар Бээрийэ нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Библиотекарынан үлэлээбит. Сүдү көстүбэт Уруккутунан Бороҕон улууһугар Үгэлээх нэһилиэгэр Сүдү көстүбэт. Онтон Танда сэттэ кылаастаах оскуолатын 1904 төрдүн сылларга үөрэнэн Кэпсиэбит сразу. Көстүбэт. Иһиллибит. Пелагея Степановна 1926 сыллаахха алтынньы 14 күнүгэр уруккутунан Бороҕон улууһугар Үгэлээх нэһилиэгэр, билиҥҥитэ Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1936 сыллаахха Бээрийэ төрт кылаастаах начальнай оскуолатыгар үөрэххэ киирбитэ. Онтон Танда сэттэ кылаастаах оскуолатын 1904 сылларга үөрэнэн бүтэрбитэ. 1941 сыллаахха 13-14 саастааҕар, быраата 9 саастааҕар сэрии ыар кэмнэрэ саҕаламмыттара. Икки убайа сэриигэ баран, аҕалара ыалдьан өлөннөр икки куруоҕа кырдьаҕас ийэлэрин кытта тулаайах хаалбыттара. Сэрии ыарахан сылларыгар улахан дьону кытта тэҥинэн от оҕустаран, мунньан, бугуллаан уонна да атын ыарахан үлэни үлэлээбитэ. Онтон иккис Байаҕантай нэһилиэгэр сэбиэт секретарынан, Суоттутааҕы оҕо дьиэтигэр воспитателинэн, онтон Уус Алдан оройуонун райкомугар кадр отделыгар статистик учуотчугунан, Саһылыкааҥҥа библиотекарынан, Томторго старшай пионер баһаатайынан, Тулунаҕа иккис Лөгөй нэһилиэгэр библиотекарынан үлэлээбитэ. 1905 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар училище библиотечнай отделениетын үөрэнэн бүтэрэр. Ол кэмтэн ыла пенсияҕа барыар диэри библиотекарь идэтинэн үлэлээбитэ. Пенсия тахсан баран уруккаттан сөбүлээн дьарыктанар идэтинэн, иистэниинэн күүскэ дьарыктанан араас элбэх быыстапкаларга кыттан 1995 сыллаахха Саха Республикатын норуотун маастарын аатын сүкпүтэ. Пелагея Степановна анал библиотечнай үөрэхтээх бастакы көлүөнэ библиотекардартан биирдэстэрэ. Баҕа санаатын олоххо киллэрэн 1952 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар училище библиотечнай салаатыгар үөрэнэ киирбитэ. Истиэҕиҥ биир кэмҥэ училищеҕа үөрэммит үөрэннэҕин, Бүлүү улууһун Тылгыны нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, культура ветерана, 92 саастаах Мария Николаевна Корякинаны. Мин Аржакова Пелагея Степановнаны кытта 50 сылларга культпросвет оскуолаҕа бииргэ үөрэммиппит, 55 сыллаахха бүтэрбиппит, Палааса Миигиттэн икки аҥаар сыл курдук аҕа этэ, үөрэҕэр сүрдээх кыһамньылаах уонна сүрдээх бэрээдэктээх оҕо этэ. Биһиги балыс дьоннор оччотооҕу 18-таах сэттэлээх кыргыттар мэникпит диэн сүрдээх өй угааччыбыт, палашабыт буолааччы. Оччоҕо даҕаны укураатынай бөҕө, иистэнньэҥ бөҕө, ол-бу таҥаспыт алдьаннаҕына даже абырахтаан кытта биэрээхтиир этэ. Кэлин үлэһит буолан баран, тарҕаһан баран олох көрсүбэтэҕим дьиҥ бэйэбитин ото һураан истээччибин, сүрдээх бортунуой буолбут этэ. Куоба ындаача куобах кулгааҕын аттаран Сүлэн, имитэн оҕолоругар оҕо суубата тикпит этэ уонна була андаатарынан алдьархайын иистэнэр эбит этэ. Ону андаатар муннун бу хоҥуруутун талан улахан киһи суубата тикпит диэн баар этэ. Онон норуодунай маастар буолан баран ити олохтон барда быһыылаах, ону точно билбэппин. Чэ, норуодунай маастар курдук санаабытым, алҕаһым эбитэ дуу, ону дьэ билбэтим. Оттон дойдуларыгар бииргэ сылдьар дьоннор билэллэрэ буолуо. Уонна тугу этиэхпиний, это оҕолордоох Оҕото биир оҕото Москваҕа олорор диэн истибитим, уола быһыылаах этэ уонна кэргэнэ Максимов диэн кэлин Максимова Пелагея Степановна диэн уонна Палаша тоҕо гыммыта буолла бырааттаах этэ. Ол быраата эмиэ кэлин бу үчүгэй үөрэх диэбитэ эбитэ дуу, библиотечное отделениены бүтэрэн баран өссө институту кытта бүтэрбит быһыылаах этэ. Оройком секретарынан иҥин үлэлии сылдьыбыта Ыстапаан Ыстапанович Аржаков диэн Палаша быраата быһыылаах этэ. Дьэ, библиотекардарга биир муостаҕа туран онтуойгун аҕал көрдөр, мантыгайгын аҕал көрдөр диэн үлэ бөҕөнү үлэлиир этибит. Мин былаана өрүү дьэ Степан Степанович командировкаҕа таҕыстаҕына дьэ куттанан бөҕөбүт, тугу эрэ булан биэрбэккэ мөҥүллүөхпүт иһин. Ол иһин ити Уус Алдаҥҥа төрүт сэбиэскэй аһаҕаттан олох эрдэттэн библиотека үлэтэ сүрдээҕин сайдыбыта. Мин Сыырдаахха үлэлээбитим. Үчүгэй баҕайы библиотеканы хаалларбытым, кинигэни ону муспутум. Онно дьэ өрүү седьмой отдел диэн медицинскэй кинигэлэри мунньан сүрдээх үчүгэй отделы тэрийбитим быһыылаах. Онно Дьокуускай быраастара таххан үлэлиибит диэннэр дьэ хасыһа сытааччылар. Ону уһуруй да уһуруй, уһул да уһул буолааччылар уонна баһыыба бөҕөнү биэрээччилэр. Ону тугу үлэлииллэрэ тугу учуонайдар эбит, кэлин билбитим хата. Шепетов диэн уһун баҕайы үрдүк баҕайы уҥуохтаах оҕонньор өрүү дьэ Моруусуҥкаа диэн таххан ол отдела хасыһан үлэ бөҕөнү уһуруйар этэ Уонна кэлин эдэр соҕус Санников диэн нуучча эмиэ тахханы үлэлии сылдьыбыта. Онтон буолла ол 70-ус, 60-ус сылларга Саха сиригэр ото олох сэрии да тэбиитэ буолуо туох түбүркүлүөс сүрдээн турбут кэмэ быһыылаах этэ. Ол түбүркүлүөс Красная Якутия учуонайдар эбит. Кэлин билбитим ону. Учуонайдар эрэ туохтарын ыйыппаккын буоллаҕа дии, эдэр киһи наадыйбаккын. Онно ол Уҥуох түбүркүлүөһэҥиҥ диэн баар буола сылдьыбытын ол тиэмэҕэ сүрдээх элбэх кинигэлээх этим. Даша бу хомуйаннан эппит курдук Бүлүүгэ 50 хаарыһыллаахха кэлэ сылдьаммын туох первай чочуттан ити үөрэхтээх дьоннор Сиипсэптэр диэн дьоннор Буут диэн күөл үрдүгэр өтөхтөрө баарыгар кинигэ бөҕө баар этэ. Ону санааммын онно кыра сылдьан били кинигэ быыһыгар суруйар этибит. Устуруока быыһыгар үөрэхпит оскуолабыт үлэтин кумааҕы уһуох буоллаҕа дии. Ону бараммыт хасыһар этибит. Онно уҥуох түбүркүлүөһүн туһунан кинигэлэр бааллар этэ диэммин кэлэммин илдьэ бардым. Ону Сэбиэт председателэ билигин да өйдүүбүн Көстөкүүнэп Николай Николай Уйбаанабыс диэн сыралта киһитэ биирисинэ ээ Маайа онно эн оҕотоон барыма ампаар дэлби уһууллан турар аны күр гына түһүөҕэ диэн бибилитиэкэр кыыһын биэрэн доҕор гына ыытаахтаабыта онтон дьэ эргэ кинигэ бөҕөнү илдьэ барбытым дьэ дьээбэ диэтэҕиҥ дии бу үлэһит киһи үлэм этэ диэн туохтуубун. Ону дьэ оҕонньор махтанар этэ, олус уһун баҕайы нуучча оҕонньоро. Дьэ малашина да малашина диир этэ. Тугу эрэ туһанара буолуо буолла. Оннук библиотека үлэтэ диэн сүрдээх бырыынчык, сүрдээх точнай үлэ быһыылаах. Оттон кэлин мин кэннибиттэн Клара Федоровна оттон алдьархай үчүгэйдик үлэлээбитэ. Оттон акылаата да баар буолан буолуо уонна бэйэтэ способунай оҕо этэ Клара. Онон дьэ Пелагея Максимовнаны чиэстииргит, Степановнаны чиэстииргитин истэммин сүрдээҕин үөрдүм. Оттон олохтон туораабытын истэммин эмиэ хомойдум, баар буолуо дии санаабытым, баран хаалаахтаабыт эбит. Мин бииргэ үөрэммит оҕолорум даҕаны бүттүлэр быһыылаах Мэҥэҕэ Уйбаан Уйбаанабыс Брызгалов диэн ааттаах туох баар этэ кэрэспэдьиэн Саха сирэ хаһыат кэрэспэдьиэнэ аксакаалбыт диэн оттон өрө тута сылдьыбыт оҕонньордоро бу муҥнаах аҕыйах сыллааҕыта эмиэ баран ону саныыбын бу оҕонньор түлүпүөннээбэт буолла куолам суох буолтун кэннэ арааһа улаатымсыйда быһыылаах диэбитим уу нөҥүө ыһырыгар кулун тутарга чэ 14 15 сыллаахха дьэ ыстатыйа бөҕө таххыбыт этэ ол биир сыла буолла диэн онно бабат диэтим ээ уонна даҕаны оттон барыта миэхэ мин бииргэ үөрэммит оҕолорум ааттаах үчүгэй үлэһит буоттара Филипп Сметанин Хементанин Филипп Филиппов туохтан наһаа үчүгэй оҕо этэ бүтүн курсу соһо сылдьыбыта үөрэҕинэн үөрэхпит отличникпыт этэ туох барбытын барытын өйдөтөн гынан үөрэтэн итинник буолбатах маннык буолбатах диэн онон бииргэ үөрэммит оҕолорбор сүрдээҕин махталлаахпын Палаасабар да сүрдээх махталлаахпын олох тулаайах киһиэхэ диэн сыһыана үчүгэйэ дьэ Морууса баттаххын үчүгэйдик уунаһырыт бу бэйэлээх баттаан киттийдээнэ буортурдаана баҕар кыртаран кээһиэхтэрэ суунаһырыт диэн бэл адьаххай үчүгэй мыыланы аҕалан бадарыы гыммыта бу манан баттахха уунаһырыт диэн Оччотооҕуга 51 сыллаах, 52 сыллаахха олох хоно илик, букатын мыыла да диэни билбэккин. Ону барахсан биэрбитин сүрдээҕин өйдүүбүн. Ол бэйэтэ тулаайаҕын да тулаайах курдук саҥарар этэ. Ол гынан ийэтэ суоҕа да, аҕата суоҕа да, онно эдэр киһи эн ийэҥ баар дуу, суох дуу диэн ыйыталаһар диэн суоҕа. Онон дьэ Палашабар уруттаан кыыспынан илдьиттиир этим дьэ үөрэхпэр кини библиотечнайга үөрэммитэ мин сытыы-хотуу Мэнигим-тэнигим бөҕө библиотекаҕа олоруом да дии санаабат этим. Туох кулуубунай отделениены бүтэрбитим. Кинилэр буоллаҕына тугу бүтэрбиттэрэ. Палаша уонна ким Груня Филипп Сметанин кэргэнэ сүрдээх успособунай кыргыттар этэ. Наһаа симииринэй, наһаа бэрээдэктээх, кыаммат-кыаммат оҕолорго сыһыаннара үчүгэйэ, сүрдээх үчүгэй оҕолору кытта үөрэммиппин билигин сүрдээҕин махтана саныыбын. Дьэ итинник буолума, маннык буолума диэн сирдээччилэри кинилэр этэ. Хата тылларын истэр эбиппин. Мин буоллаҕына хантан воспитаниелаах буолуохпунуй, беспризорнай буоллаҕым дии. Дьэ итиитик онтон-мантан тулаайах оҕо бөҕө хомуллан үөрэххэ киирэн үөрэммиппит. Инньэ гынан онно-манна үөрэммит оҕолорбун сүрдээҕин күндүтүк саныыбын. Уонна бу эһиги үлэһиттэргэ Уһалтан библиотекатын үлэһиттэригэр улаханнык махталбын тиэрдэбин. Кырдьаҕас үлэһиккитин бочуоттаан ахта-санаан ааһар биэчэр тэрийбиккитинэн чэ уонна тугу элбэҕи этиэхпиний үчүгэй баҕатык үлэлээҥ, бука бары иллээх-эйэлээх үчүгэй баҕатык үлэлии сылдьыҥ эдэр дьоннор үлэҕит өрүү таһаарыылаах буоллун. Мария Николаевна Корякинаҕа истиҥ ахтыытын иһин махтаныаххайыҥ. Пелагея Степановна үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн кэлэн, Найахы, Чэриктэй, Тулуна библиотекаларыгар таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Тылы биэриэҕиҥ Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотека тиһигин директорыгар Окоемова Варвара Николаевнаҕа. Дорооболорун. Пелагея Степановна биһиги ветераммыт этэ. Үрдээх үчүгэй наһаа библиотекардар династияларын бастакы үлэһитэ. Кыыһа Венера Гаврильевна биһигини кытта наһаа үчүгэйдик ааҕааччыны кытта үлэлиир отделга үлэлээбитэ. Уонна биһиги Венерабыт эмиэ мааматын курдук үрдээх уус-уран нык иистэнэр, барыны бара сатыыр коллегабыт уонна Пелагея Степановна мин дьонум ийэлээх аҕам однокурсницалар биир кэмҥэ үлэлээбиттэр Ээ үөрэммиттэр уонна үлэлээтэхтэрэ диэһэп уонна наһаа үчүгэйдик постоянно телефоннаан дьэ маамаҥ хайдаҕый тугуй диэннэр кэпсэтэ сатыыр этэ да хатаан хайдах эрэ восьмерканан кыайан таххан кэпсэппэт этэ наар хотя бы сылга үстэ-түөртэ дьэ дьонуҥ хайдахтарый туохтарый диэн наар ыйыталаһан привет ыытар этэ. Оннук курдук ийэм эмиэ наар кинини кытта сибээстэһэллэр мин нөҥүө этэ. Ондото Пелагея Степановна киһи маннык туох диэн киһи сүрдээҕин сөҕөр. Мин алҕаһаабат буоллахпына кини бастаан туохха киирбитигэр ити саһыл уонна куобах кулгааҕыттан, куобах таһыттан уонна тикпит үлэлэрин көрөн бараннар арааһата олох алҕаһаабат буоллаххына, сыыһа өйдөөбөт буоллаххына, бастаан сразу киниэхэ норуот маастара диэн үрдүк ааты биэрбиттэрэ. Онон биһи Пелагея Степановнаҕаны наһаа үчүгэйдик саныыбыт, наһаа ахтабыт, саныыбыт. Чахчы дьэ бу библиотекардар сүрдээх талааннаах дьоннор диэн. Уонна мин кинини наһаа сөҕөбүн тугунан диэн быраатыгар Степан Степанович Аржаковка олох сүүрэн-көтөн, туруорсан, бэйэтэ үп-хачча хомуйан, онно улуус, республика үбүлэһэн бу биһиги кэнчээри ыччаттарбыт гимназияларын таһыгар, Уолан гимназия таһыгар бюст туруоттарбыта, памятник. Бу дьэ эдьиий киһи быраатыгар сүрдээх улахан таптала, бэриниилээх буолуута диэни итини көрөбүн. Сөп уонна кини оннук үлэлэһэн биһиги биир бастан үлэлээх Россияҕа тарбахха баттанар үлэлээх библиотекабыт Бээрийэ библиотеката Степан Степан Аржаков Степан Степанович Аржаков аатын иҥэриллибитэ кини аатын сүгэн үлэлии хамсыы сылдьара бу чуолаан олох Пелагея Степановна үтүөтэ дии саныыбын. Хөп. Уонна туох диэн этиэххэ сөбүй Пелагея Степановна наһаа үчүгэй ыччаттардаах кыыс бөҕөлөөх, сиэннэрдээх, сиэннэрэ эмиэ сир аннынан иһиттэххэ улаханнык биллибэттэр гынан бараннар дьоҥҥо таххыбаттар гынан баран наһаа талааннаахтар, наһаа иистэнэллэр. Киниэхэ эмиэ күтүөттэрэ эмиэ оннук же курдук талааннаах дьоннор түбэспиттэр. Холобура биһи күндү күтүөппүт Венера Гаврильевна кэргэнэ Александр Егорович эмиэ туох даҕаны дьикти талааннаах киһи. Кини хатаабатаҕа диэн суох. Техника буоллун хаартыска бу барыта Пелагея Степановна үрдээх элбэх үлэлэрдээх онтугайдарын хаһан эрэ мунньан бу дьиҥэр бу хамсык ыарыыта оҕо боллар наһаа улахан быыстапка туруохтаах этэ дьоҥҥо сэргэҕэ наһаа элбэх көстүө этэ онтугайбыт Баар балаһыанньан дьону кэллэхтэринэ Пелагея Степановна быыстапката дьоҥҥо-сэргэҕэ таххыаҕа диэн эрэнэбит. Баһы баларын. Варвара Николаевнаҕа махтал. Аны билигин салгыы истиэҕиҥ Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотека тиһигин ветераннара кинигэ автора, улуустаах киин библиотека библиографа Марианна Николаевна Борисова ахтыытын. Үтүө күнүнэн. Наһаа үчүгэй тэрээһин буола турарыттан олус диэн битэрээннэрбин көрөммүн үөрдүм, долгуйдум. Уонна оттон мин бу Пелагея Степановнаны хаһан билсибиппитий диэн оттон библиотекаҕа кэлиэхпиттэн ылата битэрээннэрбитигэр ураты болҕомтолоох сыһыаннаах этэ Варвара Николаевна саҕат Тан тол да иннинэ били бэтэрээннэри мунньаннар сүбэ мунньахтар, бырааһынньыктары ыытааһын иин буолара. Оннуттан бэтэрээннэрбит дьоллоохто кэлэннэр үөрэн-көтөн, бэйэлэрин ахтыыларын олус истиҥник кэпсээн, олохторун кэпсииллэр этэ. Пелагея Степановна онно хайаатар да ыллаан иҥин үөрэн-көтөн бараахтыыра. Онтон дьэ дьиҥнээх били 70 сыллаах үбүлүөйбүтүгэр биһиги улахан үбүлүөйбүтүн кулуупка ыыппыппыт. Манна Пелагея Степановна дьэ ол били тикпит сахалыы таҥастарын аҕалан сыанаҕа көрдөрөн, кыыһынаан Венера Гаврильевналыын, сиэнинээн Аленалыын наһаа үчүгэйдик көрдөрөн, кэпсээн, ипсээн. Чэ, уопсайынан итиннэ үс күннээх тэрээһин буолбута. Онно ол торжественнай чааһыгар дьоннор сөҕү-сөҕөн, быыстапканы көрөн, кэнсиэри көрөн, дуоһуйан астынан барбыттара. Онно ити 166 тииҥ кутуругуттан былыргылыы моһуоннаах моойторугун, аны били эмиэ 900-тэн тахха куобахтан тигиллибит соннорун, бэргэһэлэрин Венера Гавриловна кэтэн сыанаҕа тан көрдөрбүтэ. Бу тэрээһин оттон күтүөт Александр Егорович эмиэ уһулан биһиэхэ бэлэхтээбитэ баар буолуохтаах. Уонна уопсайынан бу кинигэҕэ үлэлии сылдьан көрө биһиэхэ Уус Алдаҥҥа культура үлэһиттэрэ наар бастакынан үлэни хаҕалыыллар эбит диэхпин баҕарабын. Ол курдук бастакы дьээбэрэҥ конкурс биһиэхэ ыытыллыбыт. Онтон ити Лебедева Анна Петровна информационнай методическай центр аһан сахалыы таҥастарга бастакы эмиэ улахан көрүү конкурс ыытыллыбыт. Аны туран туос туйастар кэпсииллэр диэн эмиэ омук сириттэн кэлиилээх улахан делегация элбэх республика дьоно кэлэн үөрэммиттэрэ ити Черноградская Мария Михайловналаах үлэлэрин үлэлэригэр. Онон оттон итинтэн ылтаан ити кини үлэтэ итиннэ дьоҥҥо эркээҕи таххан этэргэ дылы бастакынан норуот маастарын үлэтин норуот маастарын үрдүк аатын ылбыта. Аны библиотекарь быһыытынан эттэххэ, урукку ити кэмҥэ үлэлээбит ветеран үлэһиттэр этэргэ дылы хараҥаттан киэһээҥҥэ дылы тыс тымныы кулуупка үлэлээн ааспыттара. барбыттара. Уоннаттан олох ирдэбилинэн ити партия, коммунизм, социализм идеяларын олоххо киллэриигэ олус элбэх үлэ ыытыллыбыта. Оннуттан бу кинигэ оҥорбуппар холобура маннык Мария Васильевна Харитонова диэн кинини кытта эмиэ тэҥҥэ өнөргө үлээбит ветеран ахтарынан ахтыытыгар суруйбут. Кулууп үлэтэ үчүгэйдик барбытыгар Мария Васильевна Харитонова үлэтэ көмөтө элбэх диэбит. Ону Николай Хаабыс Бистрикев дьоллоох сэбиэдиссэйдии олорон эппит ити туох диэн. Мария курдук үлэһит баар буолан кулууп иччилэнэн ордоҕо диэн. Ол курдук оттон биһи библиотекардарбыт эдэргэ итинник кулуупка тымныы кулуупка үлэлээн-хамнаан дьон-сэргэ сылдьарын ситиһэллэр этэ. Ол саҕана кинигэ Интернеппит Тылы биэрэбит улуустааҕы ветераннар советтарын председателигэр Олег Федорович Федоровка. Олег Федорович, холбоноҕун баһаалыста. Истэҕит да? Иһиллэ. Үтүө күнүнэн. Мен оттон Пелагея Степановнаны бастаан үһүс ыҥырыылаах Мүрү нэһилиэгин депутаттарын Сэбиэтин председателинэн үлэлиһидэн билсибитим. Кини оннуттан бииргэ төрөөбүт быраатын Жуков Степан Степанович ити Варвара Николаевна билиитэн ааспытын курдук үйэтитиигэ үлэлэһэ сылдьар этэ. Онно кэлэн биһигиттэн Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатыттан Степан Степановичка биир туруорарыгар сир көрдөөбүтэ. Ону биһиги землеустроителинэн сибээстэһэммит Азыков Степан Степанович аатынан уулусса муннугар гимназия кэтэҕэр сир бэрдэрбиппит. Ону таһынан ол бүүс турарыгар көҥүл ылан биһигиттэн сессия депутаттар сессияларынан решение ылынан Степан Степановичка бүүс турарыгар сирбэдэргэ диэн быһаарыы ылыммыппыт. Ону кини наһаа үөрбүтэ. Ол хаҕана ити кини 16 сыллаахха быһыылаах этэ. Аҕыс тахха хаастаах киһи итинник сүүрэ-көтө сылдьарыттан быраатын үйэтитиигэ үлэлэһиттэн биһиги олус диэн сөхпүппүт. Онтон Пелагея Степановна төһө да онно пельмен аҕыһын тахха хаастаах кыдьаҕас буоллар сүүрэ-көтө сылдьан дьулуурдааҕын быраатыгар үөрэтэригэр олох ылынан туран үлэлиирин ити мааны бин курдук сөхпүппүт. Онон онно кини биһи кэпсэппиппитигэр кини бэйэтэ бу норуот маастарын маастар буоларын билбиппит. Наһаа көрдөрбүтэ бэйэтин оҥоһуктарын тугунан хаартыскаларынан. Ону наһаа үчүгэй андаатарынан шуба ити эппиттэрин курдук араас оҥоһуктары батын оҥорон норуокка биллибит саха норуоту биллиир маастар эбит. Онон дэгиттэр талааннаах уонна ити ахтыга эппиттэрин курдук библиотекаҕа эмиэ ситиһиилээхтик үлэлээн бэйэтин туһунан үчүгэй үтүө өйдөбүлүн хаалларан библиотека ветераннарын кинигэтигэр эмиэ киирбит эбит. Онтон итиннэтэн тураммын тугу этиэхпин оттон бу маннык дьаҕас үлэлээн ааспыт көлүөнэлэри үйэтитэн бу маннык передачалары киин библиотека тириэн биэрбитэ олус махталлаах. Манна биһиги эдэр ыччакка көлүөнэҕэ маннык Шалха дьоннор үлээн ааспыттарын туһунан маннык передачалар буолаллара өссө даҕаны инникитин баар буолуо диэн мин эрэнэбин. Оннуттан бу маннык тэрээһин тэрбикитигэр ветеран улуус ветераннар советын ааттарыттан эһиэхэ махталбытын тиэрдэбин. Баһыыбалар. Олег Федорович ахтын иһин улахан махтал. Онтон Пелагея Степановна Жуковтар төһө даҕаны кыһалҕалаахтык улаатталлар, үтүө үлэһит дьон буола үүммүттэрэ. Быраатын Степан Степанович государственнай партийнай үлэһит буола улаатан, республикаҕа, оройуоҥҥа биллэр салайааччы, үтүө үлэһит аатын ылан умнуллубат суолу-ииһи хаалларбыта. Пелагея Степановна дьиэ кэргэнэ Максимовтар саастарын тухары Тулунаҕа үлэлээн олорон нэһилиэнньэ ытыктабылын, махталын ылбыттара, кинилэр тустарынан куруук сылаастык истиҥник ахталлар. Истиэҕиҥ Пелагея Степановна үөрэнээччитин биир дойдулааҕын Анна Васильевна Троева ахтыытын. Анна Васильевна, баһаалыста холбоноҕун. Үтүө күнүнэн конференция бары кыттыылаахтара эһигини барыгытын бу эҕэрдэлиибин уонна мин Пелагея Степановна баара буоллар 95 сааһа буолуо этэ. Мин кинини кытта иис абылаҥар ылларбыт күннэрим-дьылларым 95-6 сылларга этэ. Кини бэйэтин дьиэтигэр, уотугар төһө эмэ дьиэ кэргэннэрин көрө сылдьан, сүөһүтүн аһын көрө сылдьан, хайа баҕарар бириэмэҕэ оччолорго бу маннык телефон суох кэмигэр тиийэн кэллэхпинэ остуолун үрдүгэр туох баар ииһин көрдөрөн, үөрэппинэн киирэн барар этэ. Мин буоллаҕына бастаан хайдах эрэ куттана санаабытым, кини улахан иистэнньэҥ киһи миигин ылынан үөрэтиэ дуо дии санаабытым. Онтон олох наһаа үчүгэй баҕайытык, чэпчэкитик ылынан, үөрэтэн киирэн барбыта. Бастаан бэргэһэ тигэн барбыппыт. Кыра кыыспар кырса бэргэһэ тикпиппит. Онно дьэ хайдах тигэргэ, сиигин хайдах тигэн барытын сааһылыырга түүтүн, өҥүн тутан, хабан барытын уһунун кылгаһын барытын тэҥнииргэ үөрэппитэ. Уонна хара маҥнайгыттан иискэ сыһыаннаах хайа эбиккин, онон дьэ үөрэнииһиккин диэн миэхэ үчүгэй тыллар эппитин иһин мин истэммитинэн киирэн барбытым. Онно кини хайдах бу түүнү туохтаан быһан-отон Ол кыраһынын, ол түүтүн барытын хомуйан иһэриттэн кытта барытын бэйэм ымпыгын-чымпыгын бэйэм эмиэ кыра оҕус бириинчик буоламмын барытын көрө-истэ олорбутум. Ол иһин кини наһаа дьикти барытын сааһылаан түүтүн барытын хомуйан иһэриттэн наһаа сөхпүтүм, барытын мөһөөччүккэ мунньан иһэр этэ. Онтукатын бүтэһигэр мунньан-мунньан төһөлөөх элбэҕи иистэммитэ буолуой, онно мунньан олбох оҥостубут этэ. Ону көрөммүн сөхпүтүм. Наһаа уһуннук киһи иистэнэригэр сылайар диэн бу маннык олбох оҥостуоххун сөп кэнники эмиэ эн даҕаны манныкка наадыйыаҥ диэн сүбэлээбитэ. Ол барыта миэхэ уруок буолбута. Ол курдук Пелагея Степановна бастаан ол көрсө бэргэһэ тикпиппит кэннэ аны кис бэргэһэ тикпиппит. Миэхэ бэйэбэр үс киистэн бэргэһэ тигэргэ үөрэппитэ уонна олох быһан биэрэн баран маннык тик диэбитин барытын бэйэм дьиэҕэ тигэн аҕалан көрдөрөн, онно сыанабыл ылан, үчүгэй баҕайытык үөрэнэн, ол бэргэһэбин хоп курдук тиктэн, баччааҥҥа дылы эргэрдэр да кэтэһэччи. Онон Пелагея Степановна миэхэ элбэҕи үөрэппитэ. Онно кини туох баар иистэммит ииһин, этэрбэһин, оҕолоругар тикпит соннорун барытын ымпыктаан-чымпыктаан кэпсээбитэ уонна хайдах уурарын, харайарын кытта кэпсиир этэ. Ол иһин барыта миэхэ, киниэхэ, кини эппитэ миэхэ өйдөбүл буолан, билигин ону мин алдьархай тутуһабын. Онон киһи хаһан баҕарар үөрэнэр эбит. 80 сааскар дылы үөрэниэҕин, киһи оннук үөрэнэр, дьэ ол кэнниттэн түһэйиэххин да сөп дииллэр этэ. Ону мин кырдьык итэҕэйдим. Кириитикэни даҕаны киһи ылынар, киһи онтон наһаа үөрэнэр. Уонна оттон аҕа саастаах дьоннорбут үөрэтэллэрэ биһиэхэ наһаа истиҥ уонна куруутун киһи өйдүү-саныы сылдьар эбит. Пелагея Степановна улахан иистэнньэҥ, норуот маастара буолан, төһөлөөх элбэҕи иистэммитэ буолуой, төһөлөөх элбэҕи сиэннэригэр тикпитэ буолуой, төһөлөөх кини илиитинэн барытынан туох баарын барыта илиитинэн тигэр. Ону барытын дьэ оҕолоро кэтэн, олох таҥас оҥостон, баччааҥҥа дылы илдьэ сылдьар буолуохтаахтар. Онон Пелагея Степановна кырдьык норуот маастара буолуон буолбута уонна оттон наһаа уһуннук, дьоллоохтук оҕолорун кытта, сиэннэрин кытта олорон олох, олох үтүөтүн билэн барбыт киһи. Онон кини оҕолоро, сиэннэрэ бары дьоллоохтук, саргылаахтык олордуннар, үчүгэйдик, доруобайдык сырыттыннар. Анна Васильевнаҕа махтал. Билигин салгыы истиэҕиҥ иккис Лөгөй нэһилиэгин олохтооҕун, педагогическай үлэ ветеранын Зинаида Иннокентьевна Васильеваны. Үтүө күнүнэн конференция кыттыылаахтара. Мин Васильева Зинаида Никитьевна диэммин Тулуна нэһилиэгин олохтооҕобун, уһун сылларга учууталынан үлэлээбитим. Пелагея Степановнаны мин аҕа, дьүөгэм, эдьиийим курдук саныыбын. Кини бу биһи нэһилиэкпитигэр биллэр суолу-ииһи хаалларбыт киһи. Пелагея Степановна оҕолоро кини туһунан сүрдээх үчүгэй кинигэ таһаарбыттара. Онно мин эмиэ ахтыым киирэн турар. Бу кини автографтаах. Бу кинигэни мин наһаа күндүтүк саныыбын. Пелагея Степановна биһи нэһилиэкпитигэр мин олох кыра эрдэхпиттэн кэлэн олохсуйбут киһи буолар. Уонна өссө биир үчүгэй түгэнинэн мин саныыбын, аҕам эмиэ библиотекарь этэ. Ол иһин булаан маннык толкуйдуубун. Урукку өрдөөҕү кэмнэргэ ас-үөл кырыымчык, сэрии сылларыгар үөрэхтээх киһи наһаа аҕыйах эбит. Ол кэмҥэ бу Пелагея Степановна Аллахайдаах элбэх кыһалҕаны көрөн сэттэ кылааһы бүтэрбит. Уонна кини дьулуура бэрт буолан, аччыктыы-аччыктыы, син биир үөрэхтээх буолуон баҕаран, наһаа тардыһыылаах буолан, сүрдээх үчүгэйдик үлэтин саҕалаабыт эбит. Урукку кэмҥэ үөрэхтээх киһи бириэмэ били көмүс курдук сыаналанар буоллаҕа буолуо. Ол иһин кини араас эппиэттээх үлэлэргэ барытыгар үлэлээн баран бэйэтин суолун ииһэн, кини булуммут эбит библиотекаҕа. Аан бастаан Саһылкааҥҥа 1949 сыллаах, ол аата мин биир эрэ саастаахпын, онно үлэһитинэн киирбит эбит. Дьэ ол курдук кини элбэх оҕо ийэтэ уонна бу бэйэтэ наһаа дьоҕурдаах киһи буолан нэһилиэнньэҕэ үчүгэй аламаҕай элэккэй сыһыаннаах буолан сырдыкка тардыһан бу олох кэнники үөрэххэ киирбит. 1955 сыллаахха дьиҥнээх үөрэхтээх библиотекарь. Бу Уус Алдан улууһугар бастакы көлүөнэ үөрэхтээх библиотекарьдар кэккэлэригэр киирэр эбит. Биһиги 1954 сыллаахха Өнөртөн көһөн кэлбиппит. Аҕам ыарыһах буолан, кини учуутал этэ дьиҥинэн. Ол онно мин аҕам кэлэн баран, эмиэ библиотекаҕа үлэлээбитэ. Пелагея Степановна бу биһи нэһилиэкпитигэр 1959 сыллаахтан 1976 сылга диэри библиотекарынан үлэлээбит. Уонна кини онон өссө дуоһуйбакка диэбит курдук, сүрэҕин баҕатынан өссө үлэлиэн баҕаран, элбэх оҕолоох буолан оҕолорун иитээри, тиэх үлэһитинэн уонна уоппускаҕа иҥин бардахтарына библиотекардары холбуйан уһуннук үлэлээбит. Урукку кэм библиотекарын быһыытынан Пелагея Степановна элбэх сырдатар культурнай үлэлэргэ кыттыбыта. Оччолорго агитация күүскэ барар кэмэ этэ. Отчуттарга, фермаларга кытта тиийэннэр агитацияны ыытар этилэр. Мин өйдүүрбүнэн Пелагея Степановна сүрдээх номоҕон, сырдык сэбэрэлээх этэ. Кини буллаҕына наһаа үчүгэйдик таҥнарын өйдүүбүн. Уонна бу кини оҕолорун эмиэ сүрдээх үчүгэйдик таҥнаран, тугунан даҕаны кинини итэҕэс оҥорбокко, барыларын үөрэхтээн, кэргэнинээн Гаврил Нестеровичтыын киһи-хара оҥорбуттара. Улахан кыыстара Венера эмиэ библиотекарь идэлээх. Оҕолоро учуутал үөрэхтээхтэр, воспитатель үөрэхтээхтэр. Ийэлэрин туйаҕын хатаран кинилэр эмиэ кинигэҕэ сүрдээх сыстаҕастар. Венера Гаврильевна Бороҕоҥҥо мин үлэлиир кэммэр итиннэ ааҕааччылары кытары үлэлиир залаҕа куруутун баар буолааччы. Уонна миэхэ эмиэ үлэбэр элбэхтэ тирэх буолан турар. Литературанан талан уонна сүбэлэри биэрэр. Пелагея Степановна бу кэлин иистэнэргэ барбыта уонна олох кырдьыар диэри, хара кырдьыар диэри оҕуруонан үлэлиир этэ. Мин наһаа махтанабын Пелагея Степановнаҕа сүрдээх элбэх сүбэтин иһин уонна мин бэйэм тус олохпор эмиэ сыбаайбабар платьебын тигэн уонна фатаһым осторугар сүбэлэһэн турардаах, сүбэлээн. Пелагея Степановна оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ бары үөрэх суолун тутуһаллар, сүрдээх эйэлээхтэр, түмсүүлээхтэр. Онон мин баҕарыам этэ түмүкпэр бары дьоллоохтук олордуннар, сайдыылаах ыччаттанан эбэлэрин, сиэннэрэ эбэлэрин, эһэлэрин ааттарын үйэтиттиннэр диэн. Афанасий Тимирович Ирала. Ирала Афанасий Тимирович көстүбэккит Нere? О, О, ким Италия кийдэ. Ким Италия даада. Марианна Николаевна холбоноҕун дуу? Марианна Николаевна салгыы. Ахтыгын салгыы дуу. Салкаан. Пелагея Степановна эппитим курдук библиотекарь быһыытынан элбэх үлэни ыыппытын ити ааҕааччылары да туһулаатылар. Ол иһин оттон ити олохтоохтор кинини убаастааннар, чиэстээннэр Лөгөй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо буоллаҕа дии. Аны кини киһи быһыытынан олус аһыныгас дууһалааҕын ити эппитим курдук Степан Степанович ахтыыта олус истиҥник ол курдук сэрии кырыымчык кэмигэр сэрии буолбут күнүгэр эдьиийэ бэйэтин таҥаһын быһан кырыйан кинини слетка атаарбыт эбит. Онтун үөрэнэ киирэр быраатын үөрэттэрэр уонна үлэһит киһи буолбутун кэннэ буоларыгар даҕаны хаччынан көмөлөһөн бу кыра хамнаһыттан быһан отон ыытар эбит. Онтун бырааты үлэһит буолан баран дьэ бу эдьиийэ онно-манна үлэлии сылдьарын били билэр, көрөр-истэр буолан библиотекарь үлэтигэр үөрэҕэр киир диэн ити биэһэн икки сыллаах холобура библиотечнай культпросветка үлэҕэ үөрэнэ киирэр буоллаҕа дии. Онон ити кини эмиэ дьоҥҥо болҕомтолооҕо наһаа били тулаайах иитиллибит буолан дьоҥҥо сыһыана наһаа истиҥ иһирэҕин ити кини чугас быраатыгар сыһыаныттан киһи билэр. Аны норуот маастарын быһыытынан оттон ити эппитим курдук наһаа улахан үлэни тэрийэн ыыппыт ити хас биирдии тэрийэни имитэн хас биирдиитин наардаан икпитин ити үөрэнээччитэ наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Онон оттон Пелагея Степановна олоҕун билигин этэргэ дылы оҕолоро ити кыыһа Венера Гавриловна син биир иистэнэллэр. Пелагея Степановна сирдээҕи олоҕун биллэ, дьоллоохтук олорон элбэх оҕону төрөтөн, иитэн үөрэхтээх дьон оҥордо. Аны биири этиэхпин баҕарабын, били урукку кэмнэргэ библиотекалар үлэлэрин видеоҕа Мигалкин Афанасий Васильевич саҕана культура уонна спорт эстафетата киэҥник ыытыллар этэ. Оннуттан биһиги мин ити Александр Егоровичтан үөрэнэммин видео соһоойдьаммын видеоҕа түһэрбитим, оттон ону оцифровкалыахпытын олус диэн баҕарабын. Уонна бу ветераннарбын хайдара үйэтиппит киһи диэн библиотека киириэхпиттэн ылата историянан дьарыктаннаам дии. Ол иһин бу 2012 сыллаахха кинигэ таһааттарбытым манна Варвара Николаевна үбүнэн көмөлөһөн хаччынан көмөлөһөн кинигэ таһаарбытым манна 69 библиотекарь бар уонна сүүрбэ булгаахтарынан тиэҕүлэһиттэринэн үлэлээбит дьоннор киирбиттэрэ. Онуттан бу кинигэ сүрэхтэниитэ библиотекаҕа буолбута. Онуттан ол саҕанаттан маннык улахан сэҥээриини ылбатаҕа гынан баран бириэмэ көрдөрөрүнэн билигин эдэр специалист хим биирити бу тэрээһиннэри ыытаргытынан бу кинигэҕинэн сирдэтэллэр диэммин олус диэн үөрэбин, долгуйабын уонна махтанабын. Онон бу маннык тэрээһиннэр өссө даҕаны Варвара Николаевна ити наһаа үчүгэй идея киллэрэн ветераннарбытыгар наһаа элбэх видео бөтө оҥоһулунна, Инстаграмҥа таҕыста, дьоҥҥо-сэргэ киэҥник тарханна. Онон махтанабын уонна тэннигитин маннык эмиэ үлэ-хамнас барарыгар баҕарыам этэ. Болҕомтоҕо тиһин махтан, махтал. Марианна Николаевнаҕа махтаныаҕыҥ, истиҥ ахтыытын иһин. Пелагея Степановна оҥоһуктарын бэл Мандар Уус сөҕө-махтайа көрөн бу курдук эппиттээх: Бу былыргы өбүгэлэрбит оҥоһуктарын санатар уустук оҥоһуктары чугас эргин көрө иликпин. Олус да бириинчиктээн, түүтүн түүтүгэр сөп түбэһиннэрэн, аттаран тигэр маастары көрбөтөҕүм ыраатта. Билигин маннык ньыманан бириинчиктээн тигэр, үлэлиир туһунан суоллаах-иистээх маастардар суохтарын да тэҥэ, диэн. Пелагея Степановна улууска норуот маастара аатын бастакынан ылбыт дьоһун дьоннортон биирдэстэрэ. Билигин тылы биэрэбит улуустааҕы культура управлениетын сүрүннүүр специалиһыгар Матрена Николаевна Герасимоваҕа. Дорооболорун, көстөбүт да, иһиллэр да? Көстөҕүн. Сөп. Мин дьэ Пелагея Степановна бу 2003 сыллаахха культура управлениета үлэлии киирэн баран билсибитим. Кини миэхэ бу үлэбэр саамай эмиэ тирэх буолар, көмөлөһөр киһи киһибиттэн билбиттэрэ буолбута. Миигин кирээппит кытта норуот маассадарын кытта үлэлээ быыстапкаларга эн ыһырытыннараҕын диэннэр анаан испиттэрэ. Онно дьэ Пелагея Степановнаны хас быыстапка аайы ыҥырдаҕым аайы дьолох аккаастаммакка чугааты кэлэн кыттар этэ уонна дьэ быыстапкатын олох манаан баран турааччы күнү быһа. Уонна Пелагея Степановна дьэ кини оҥорбут куобахтан куобах кулгаахтан тикпит шубатын фон эталонный фон симэхтэр атыласпыттара. Ол билигин даҕаны онно чубата хараллан турар. Онтукатын баатын комплект оҥорон бэргэһэлээн түлүктээн биэрбитэ. Уонна бу кэнники куобах кус кулгааҕыттан андаатар оҕорутуттаан тикпит суумкаларын элбэх выставкаларга илдьэ сылдьыбыппыт. Ол үлэлэрэ кэннин Франциянан, Россия таһымыгар тиийэ тахан сылдьыбыттара. Пелагея Степановна олох биһиэхэ сүбэһиппит этэ. Ону выставканы хайдах туруору кытта туохтаһар этэ, көмөлөһөр этэ. Уонна кэлин ат симэҕин тигиитигэр эмиэ конкурска кыттыбыта. Сааһыран баран бу оҕолортон таххан баран хойукка дылы иистэммитэ кини. Сөп уонна дьэ Барыбытыгар холобур буолуо кини үлэлээбит үлэлэрэ. Өссө даҕаны бу кини аатынан конкурс тэрийдибит. Дьоннор кытталлар ини, буотуппутугар 95 сааһынан түүлээхтэн тигиигэ пока заявка аҕыйах. Бахта барынтын. Материя Николаевнаҕа махтаныах. Хайыҥ билигин тылы биэрэбит Атласова Мария Семеновнаҕа, Ис Марияҕа Саха Республикатын норуотун маастарыгар. Күндү телевизионнай көрөөччүлэр дорооболорун. Оттон мин Пелагея Степановнаны 2011 сылтан билсибитим. Били манна Тойон Мүрүгэ кэлэн выставка буолбута. Манна бэйэбит кимтэ Уус Алданы кэлиилэрэ. Онно билбитим, кинини аан бастаан билиибин онно. Кини үчүгэй баатык киһиэхэ сүбэлиир этэ уонна хайдах тигэргэ, хайыырга ыйан кэрдэн биэрэр этэ. Уонна хас биирдии тикпит туохтарын бу бэргэһэҕэ бачча тыс киирбитэ диэн барытын суруна сылдьар этэ, онтутун көрдөттөөбүтэ биһиэхэ. Иһэ эмиэ маннык суруна сылдьын диэн. Уонна хас шубатыгар хастыы тыс киирбитин биирдии шубанан, биирдии андаатарга хас туох киирбитин барытын сурунар эбит этэ. Ол курдук суруйабын диэн миэхэ сүбэлээбитэ. Уонна кинини өссө 2012 сыллаахха сэбэхтэргэ маастардар күннэрэ киирэммит онно маастардар күннэрэ бииргэ сылдьан быыстапкаҕа бииргэ туран кини үлэлэрин кэпсиирин элбэхтэ истибитим мин киниттэн элбэхтэ ону кэпсиирин истэммин оттон бэйэм инники туохтарбар элбэх туһанан турабын кини хайдах кэпсиирин истэммин киһи киниттэн истэн үөрэнэр диэн этэ хаама сөпкө этэллэр онтон уонна 2015 сыллаахха Франция барыыбытыгар оттон Пелагея Степановна икки суумкатын илдьэ барбытынан туохха туох симэхтэртэн били илдьэ бараммын кини кэпсээммит кини үлэтин хайдах киппитин кэпсээммит Францияҕа наһаа интэриэһиргээбиттэрэ хайда маннык тигэллэри хайда имитэллэри хайда имитэрий диэн көрүү-истии буолбуттара эргитэ сылдьаннар ону оттон төһө билэрбинэн, хайдах кэпсээбитинэн, Пелагея Степановна кэпсээбитинэн, оттон билэрбинэн кэпсээбитим, ону биһиэхэ кинилэр күлүгэттэн биэрэллэр, онту мин интэриэһиргээнэ хайаабыттара уонна Пелагея Степановна биһи кинилиин оттон үчүгэй быыстапка иһин элбэхтэ сылдьыбыппыт уонна кини тоҕуон сааһын ааҕан дылы истэммитэ уонна куруук сүбэлиир этэ. Телефонунан сотору-сотору кэпсэтэр этэ, элбэхтэ сүбэлиир этэ, ону оҥоруон маны Миэхэ маннык Уус Алдаҥҥа билигин тыһына тугунан түүлээҕинэн кыбытан тигии, аттаран тигии диэн кырдьык суоҕун кэриэтэ. Адьас аҕыйах киһи республикаҕа бааллар, миэхэ манна Уус Алдаҥҥа адьас аҕыйахтар ити ол чааһыгар адьас киһи Уус Алдаҥҥа кырдьыга мөлтөхпүт. Ону хайаан да тилиннэрэн били кини үлэтин тилиннэриэххэ наада, онно саҕалаан өссө эдэр дьоннору булан үөрэтиэххэ наада. Түүнү аттарыы кырдьык наһаа үлэлээх, түү хайдах хайа хайысханан сытара иҥиирэ ол наада. Мин бэйэм ону адьас кыайбаппын, бэйэм таҥаска кыбытыкта гынан баран ол түү диэн адьас атын эбит. Уонна бэйэм түүгэ адьас дууһам турбат, кырдьыгынан кэпсээтэхпинэ түүлээхтэн куттанабын даҕаны уонна соруна да сатаабаппын. Бэйэм туохпунан хайысхабынан кыбытыкка барабын, онно кини кэпсиирин элбэхтэ истибитим уонна элбэх сүбэтин истибитим уонна бэйэтэ тикпит туохтаах этэ, кошелектаах этэ. Уонна отутун тэнитэ сылдьан көрдөрбүтэ, Мария Семеновна маны диэ түктэнним маннык кошелектикти бэккин өйүн адьас эрдээҕиттэ эдэр сылдьан оҥорбут туга ол миэхэ кэпсээн турар көрдөрбүтэ маннык кинэн илдьэһин диэҥҥин онно онно дьэ ол кошелегун иһигэр дьэ ол сурукта ол суругар быллана дьэ хас сыллаахха бэргэһэ тикпитэ шуба тикпитэ онно хас туох барбытын барытын анна тугун сылын иҥинэн барытын сурунан кимиэхэ тикпитин кытта барытын суруйар эбит этэ. Отутун наһаа интириэһиргии санаабытым уонна оттон бу библиотекарь идэлээх буолан кинилэр маны суруналлар биһи буоллана оннук сурунуу диэн суох буолла өйбүтүнэн хаалбытынан сылдьабыт уонна бу билигин оҕолор иистэнэллэр ити онтон олох салҕанар буоллаа кинилэр иистэрин салҕаан уонна билигин бу дьоннору тигэр дьоннору туохтаан түүлээхтэн тигэр дьоннору хайаан кыбытан туохтан түүнү кыбытан тигиэхтэрин наада эбит диэн туох эрэллибит ити хотулар ити чааһыгар үчүгэйдэр тыстан. Туохтан кыбыталлар кинилэр үчүгэй баайдык өлүөхтэрин таһаараллар этэ. Онон оттон бу оҕолоругар өссө даҕаны кини үлэтин салгыахтара үтүөр оҕолордоох дии биэс кыыстаах. Олор салҕааннар өссө дааччы үөрэттэн оҕолору үөрэтиэхтэрин наада эбит уонна өссө оннук үлэлээн өссө хайынарыха наада эбит диэммин хайыыбын уонна чэ бука барыгытыгар этэҥҥэ буолун диэн бэйэм актыыбын бүтэрэбин. Мария Семеновнаҕа ахтыытын иһин махтал. Пелагея Степановна 85 сааһыгар культура правлениета Иэйии диэн телевидениеҕа анал таһаарыытыгар иистэнэр киһи уһун үйэлээх диэн передачаны Макеева Мария Дмитриевна бэлэмнээн таһаарбыта. Режиссерунан Бочкарева Екатерина Михайловна буолбута. Билигин бу туһунан биэриини культура управлениетын YouTube каналыгар укпуттара, онон бу тугу передачаны YouTube каналга киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Пелагея Степановна элбэх оҕо ийэтэ, хос эбэтэ, хос эбэтэ. Кини үтүө мындыр сүбэлэрин биэрэн ыйан-кэрдэн, оҕолорун сиэннэрин дьоһун дьон оҥортообута. Кыргыттара бары иистэнэллэр, ону солбуйааччыларым диэн үөрэ-көтө киэн тутта ааттыыра. Тылы биэрэбит Пелагея Степановна кыыһыгар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, Республиканскай техникум-интернат педагог-организаторыгар Максимова Раиса Гаврильевнаҕа. Раиса Гаврильевнаҕа, пожалуйста, холбоноҕу. Холбоннум аха. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү конференция кыттылаахтара, күндүтүк саныыр биир дойдулаахтарбыт. Биһиги ийэбит айылҕаттан айдарыылаах, үөһэттэн ыйдарыылаах, кини бу Бокуруоп таҥара күн төрөөбүтэ туоһулуур. Чахчы саха мааны далбар хотунунан ааҕабыт. Ханнык баҕарар киһи олоҕун биир саамай үтүө кэрчигинэн буолар кини оҕо сааһа. Ол курдук, биһиги дьоллоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөн, оҕо сааспыт чахчы саамай дьоллоох оҕо саастаах биһиги этибит диэтэхпитинэ, туох да омуна суох буолуо диэхпин баҕарабын. Биһиги ийэбит ахтыыларыттан иһиттэхпитинэ, истэбит билэбит, сэрии сут кураан сылларыгар быраатынаан, соҕотох ийэтинээн хааланнар саҥа улаатан эрэр оҕолор олох ыараханын эттэринэн эҥэрдэһэн, санааларын түһэрбэккэ, ийэбит сэттэ кылааһы кыл мүччү бүтэрээт, санаатын күүһүн ууран хорсуннук, улахан дьону кытары ыарахан үлэҕэ үлэлэһэн, иннин диэки баран иһиитэ, дьулуһуута бу сүрдээх үрдүк ситиһии диэн сыаналыыбыт. Ол курдук кини оҕо сааһа наһаа ыарахан, эриирдээх-мускурдаах, үөһэ тахсыылаах уонна аллара түһүүлээх кэмнэргэ ааспыт буолан буолуо. Биһиэхэ, биһиги туспутугар кини туох баар күүһүн-күдэҕин, дууһатын сылааһын, тапталын биһиэхэ иҥэрбит, биһиги туспутугар олорбут, олоҕун анаабыт. Төрөппүттэрбит иккиэн даҕаны наһаа күүстээх санаалаах буоланнар, бэйэлэрин үтүө холобурдарынан, бэйэлэрин үлэҕэ-хамнаска биһигини тэҥҥэ илдьэ сылдьаннар үөрэтэннэр, олоҕу таптыырга, олохтон үөрэргэ, үтүөҕэ-кэрэҕэ умсугуйарга, сырдыкка, ырааска дьулуһарга, үчүгэйи эрэ ыралыы саныырга үөрэппиттэр эбит. Ол туоһутунан буолар, төрөппүттэрбит билигин норуот туһугар, дьон туһугар олорон, үлэлээн ааспыт ситиһиилэрэ, үтүөлэрэ, дьоҥҥо хаалларбыт үтүө өйдөбүллэрэ буолар. Үлэлээн олорон ылбыт элбэх махтал суруктара, туоһу суруктара, сүрдээх баай архив матырыйааллара буолан биһиэхэ харалла сылдьаллар. Чахчы үлэҕэ олохторун анаабыт дьоннор кинилэр Кинилэр ситиһиилэрин, үтүө өйдөбүллэрин үйэтитии буолар бу киһи олоххо кэлэн барбыт суола-ииһэ, дьон өйүгэр-санаатыгар үйэлэргэ халара. Өссө төрөппүттэрбит үтүөлэринэн мин маннык бүгүн этиэхпин баҕарабын. Кинилэр биһигини барыбытын үөрэттэрэн, икки кыыс орто анал үөрэҕи, үс кыыс үрдүк үөрэхтээх учууталларбыт. Ол курдук биһиги кинилэр ийэлээх аҕабыт ааттарын ааттата, үлэлии айа тута сылдьабыт. Улахан кыз Венера Гаврильевна ити билигин этэн аһарыллыбытын курдук кини маамабыт идэтин баһылаан библиотекарь идэлээх культура туйгуна билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кэргэннээх, үс оҕолоох, 9 сиэннээх. Онтон мин Раиса Гаврильевна идэбинэн нуучча тылын уонна литературатын учууталабын. Билигин техникум интернакка педагог-организаторынан үлэлиибин. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунабын, икки оҕолоохпун, үс сиэннээхпин, кэргэннээхпин. Үһүс кыыс Ирина Гаврильевна идэтинэн начальнай кылаас учуутала, билигин учууталынан үлэлии сылдьар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үс оҕолоох, кэргэннээх, үс сиэннээх. Төрдүс кыыс Пелагея Гаврильевна. Ити кини мааматын аатын ылбыт кыыс. Мааматын аатынан Намнааҕы педучилищены бүтэрбитэ, уруһуй черчение учуутала идэлээх. Кэргэннээх, икки оҕолоох, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Аччыгый кыыс Александра. Александра Гаврильевна кини икки үрдүк үөрэхтээх, иккис идэтинэн билигин үлэлии сылдьар Министерство предпринимательства юриһынан биир оҕолоох. Төрөппүттэрбит ааттарын, суолларын биһиги оҕолорбут салгыы үйэтитиэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит. Түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү онлайн форматка киирэн кыттыыны ылбыт ийэбит туһунан элбэх ахтыыны үтүө тыллары эппит, биир кэмҥэ үлэлээн-хамсаан олорбут дьоммутугар махталбытын тириэрдэбит. Ол курдук чуолаан улуустааҕы культура так управлениетын специалистарыгар Уус Алдан улууһун культуратын отделын сүрүннүүр специалиһигар Герасимова Матрена Николаевнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Библиотека ветераннарын советын салайааччытыгар Борисова Матрена Николаевнаҕа тиэрдэбит. Так, библиотекабыт сүрүннүүр кииннэммит библиотекабыт директорыгар Акоемова Варвара Николаевнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Ол курдук ийэбит сааһын тухары, үйэтин тухары үлэлээн кэлбит Тулунатааҕы библиотека заведующайыгар Дегтярева Мария Маргарита Васильевнаҕа тиэрдэбит. Так, уонна бүгүн бүгүн мероприятиеҕа кэлэн кыттыбыт дьоҥҥо так бүгүн буоллаҕына кини кэлэн кыттан олороллор. Ийэбит бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан олорон үгүс кэмҥэ эн мин дэспит дьүөгэлэрэ Мария Сторожева, Троева Мария бааллар да кинилэргэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Анна Иннокентьевна ким этэй кини угуйбут, үөрэппит, үөрэнээччитэ буолар. Кини эмиэ наһаа үчүгэй ахтыылара бааллар. Биһиги олору көрөн наһаа үөрдүбүт, биһиги наһаа улаханнык долгуйдубут. Улаханнык махтанан турар ити курдук бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтарыгар улахан махталбын тиэрдибит. Доруобай буолуҥ, үчүгэйдик өссө даҕаны ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар, өссө даҕаны бу курдук көрсүһүүлэри тэрийэ тураргытыгар, маннык улуу дьоммутун биһиги ааттата турарбытыгар баҕарабын. Үтүө күнү, ситиһиини, олоххутугар дьолу-соргуну. Баһыыбалары. Раиса Гаврильевнаҕа махтал буоллун. Салгыы биһи тылы биэрэбит Пелагея Степановна сиэн балтыгар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр киин Хотугу сулус академиятын редакторыгар Лебедева Саргылана Семеновнаҕа. Баһаалыста. Дорооболоруҥ. Бүгүн үрдээх бу долгутуулаах тэрээһиҥҥэ кыттан дойдум, Уус Алдан дьонун көрөн сүрдээҕин үөрдүм, астынным. Бу эдьиийбин хаан уруу киһибин Пелагея Степановнаны мин 1975 иҥин сылларга аан маҥнай көрбүппүн өйдүүбүн. Ол курдук Тулунаҕа дьоммун кытта ийэлээх аҕабын кытары аан маҥнай тиийэн бу үрдээх улахан эйэҕэс, сайаҕас ыалга сылдьыбыппын уонна эдьиийдэрбин бу Пелагея Степановна кыргыттарын аан маҥнай онно көрбүппүн, билсибиппин олох бу баардыы өйдүүбүн. Пелагея Степановна туһунан бүгүн наһаа элбэҕи иһиттим. Мин кинини буоллаҕына били тэйиччи соҕус олорор буолан. Дөрүн-дөрүн буола-буола, өр буола-буола көрсөөччүбүн буоллаҕа дии. Ол гынан баран, онно көрүстэхпитинэ кини хайаан даҕаны туох эрэ ураты сүбэлээх, кини этэн тыынан хаалларбытын мин хайда эрэ барытын бэйэм дууһабар, бэйэм испэр, өйбөр-санаабар барытын илдьэ сылдьар курдукпун. Уонна ити кырдьык Варвара Николаевна этэн аһарбытыгар наһаа сөбүлэһэбин. Бу Пелагея Степановна сүрдээх талааннаах, ону таһынан бу кини күтүөттэрэ кырдьык эмиэ бары талааннаах дьоннор түбэспиттэр эбит сөп. Мин бэйэбин холобура толкуйдаан көрдөхпүнэ, мин хуруйарбын сөбүлүүбүн, үрдээҕин маннык дьанаһа элбэхтэ хаҥарааччым суох. Ол гынан баран бу суруйар баҕам тугум диэххэ сөбүй, дьоҕурум диэххэ дуу, хантан кэлбитэ буолуой диэмин саныыр этим. Онтон бу билигин бу кэпсэтэ олорон, кэпсэтиини истэ олороммун, бу Аржаков аймахтарбыттан арааһа бэриллибит эбит дии санаатым. Өссө ордук күүскэ. Уонна Пелагея Степановна буолла ити оҥоһуктарын мин эмиэ көрөн аһарбытым. Аан маҥнай өссө Бэйдиҥэҕэ эдьиийбэр Ирина Гаврильевнаҕа тиийэ сылдьаммын онно ол кырдьаҕас эдьиийим оҥоһуктарын көрөммүн туох да үрдээҕин сөхпүппүн өйдүүбүн. Ити кус төбөтүн тириититтэн иһин суумкалар эҥин барытын көрбүтүм. Уонна эдьиийим миэхэ наһаа үчүгэй олох били олох били сааһыран олорон тикпит сахалыы көбүөрүн бэлэхтээбитэ биһиэхэ мин бу бииргэ төрөөбүт үһүөбүт бэйэм Суоттубун, Суоттуга төрөөбүт, Суоттуга культураттан саҕалаан үлэлээн Суотту орто оскуолатыгар эмиэ үлэлээбитим уонна Лена хопхуоска эмиэ үлэлээн ааспыт кэмнэрдээхпин. Бииргэ төрөөбүт балтыларым улаханым Анна Семеновна диэн. Анна Семеновна бухгалтер идэлээх, кыра балтым Нария Семеновна диэн полиция подполковнига, юрист идэлээх. Онон биһи эмиэ бу Пелагея Степановна хаан уруу аймахтара үс кыыс бэйэбит бары үөрэхтэнэн бу бэйэбит сирдээҕи олохпут дьолун эмиэ эдьиийбит курдук була сылдьар дьоммут диэн саныыбын эп уонна бу эдьиийбин сүрдээх уран сүрдээх талааннаах киһи диэммин биир дойдулааҕым Сергей Баһылайап тылларын тылларынан бүгүн кинини бэлиэтээн аһыахпын баҕарабын. Киһи аҕыс кырыылаах буолуохтаах, кылыстыы кылбаҥныы оонньуохтаах, кустук өҥүн дьэрэкээнин ылыахтаах, үйэлэри үрдүнэн хардыылаан иһиэхтээх, киһи өҥнөөх буолуохтаах. Бу тыллар барыта мин ытык-мааны эдьиийбэр Пелагея Степановнаҕа олох сөп түбэһэр курдуктар. Онон бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыт бука бары Уус Алдан дьонугар-сэргэтигэр республикаттан эмиэ кытыннылар. Онно барыгытыгар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран дириҥник бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Уус Алдан дьоно биһиги ураты дьоммут. Махтал. Саргылана Семеновна махтал буоллун. Онон мин бу маны кинигэни эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу Пелагея Степановна оҕолоро 2016 сыллаахха кини тоҕуон сааһыгар анаан дьону үөрдэр аналлаах диэн ахтыы кинигэтин бэчээттэтэн таһаарбыттара. Бу кинигэҕэ барыта кини туһунан сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй ахтыылар киирбиттэр. Ону кытта хаартыскалар кытта билсиэххит, кэннигэр Пелагея Степановна туһунан ханнык кинигэҕэ ханна тахсыбытын туһунан билиһиннэрэр кинигэ испииһэктэрэ бааллар. Уонна оттон бу кинигэни эһиги бу биһиги библиотекаларбытыттан уонна ону тэҥэ эбэтэр электроннай библиотекаҕа киирэн ааҕан билсиэххитин сөп. Пелагея Степановна олоххо күүстээх тардыһыылаах, дьулуурдаах, бэриниилээх, айылҕаттан бэриллибит олус ыраас дууһалаах, саха дьахтарын өркөн өйө, санаатын саргыта түмүллүбүт киһитэ этэ. Түмүктээн эттэххэ, Пелагея Степановна саха норуотун культурата сайдарыгар, өбүгэ үгэһэ тиллэригэр бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Кини элбэх кэрэни айан хаалларбыта, киэҥ эйгэҕэ аатын ааттата туруоҕа диэн санаалаах бүгүҥҥү тэрээһини түмүктүүбүт. Бары кыттыбыт дьоҥҥо библиотека аатыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт.